abadala and I'm the one to be blamed. The preparations zomyenam but sinemibutho ekuhlaleni le mibutho encedayo ukuthi xa kwenzeke into while singekaphumi ezinye izinto ezisokolisayo imibutho iyakwazi uqokelela imali kuqhutyeke kungcwatywe wonke umntu kungcwatywe umntu then enye into ke ngokulandela ke ngoku so izokwenzeka bayizisa abantu bemibutho imali eyokuqala imali yombutho yaziswa yanikezwa ubrother-in-law kathiwa mna mandingayinikezwa imali ngoba mna ndim obulele umyenam ndimbulelela ezi mali ndimbulelela zona zi-20,000 eziyi-2 ibe yi-17,000 ibe ziigusha eziyi-7 zizo ke ngoku mna endimbulelele zona ndimbulale kanjani umyenam ngoJanuwari ubhala ileta ngoba uyayiva le nto le kwakufuneka khona umbutho kwakufanele singcwatyelwe khona andangcwatyela kathiwa mna ndaziwa embuthweni kwaziwa u-ex-wife so umyenam yafika ndamxelela loo nto uba hayi andizusekenzelwa ke ngoba kaloku kuthiwa mna ndaziwa kwazi u-ex-wife yamphatha ngolo hlobo wathi mna abafazi ababini namfazi eyi-1 wabhala ileta umyenam eziyi-2 wathi thatha ezi leta uzise phaa embuthweni ngoba lo mbutho kaloku vele ibingumyenam bathatha ezi leta uhanjwa ngoku ndim umbutho thatha ezi leta ufike phaa embuthweni ubanikeze ucacisile ukuthi nomfazi oyi-1 and izinto zam xa ndibhubhile zonikezwa nomfazi andinayo umfazi wathatha aya kuzo yena umbutho ngoba besihamba sihlulelene 2-2 aye kwezi aphathe kuthiwa ke phaa kulaa mbutho wafike abantu balaa mbutho wafika umyenam ileta wayifunda phambi kwabo wabachazela andinabafazi ababini mna umfazi wam ngubani ngulubamba sokuthi andinayo umfazi so noba into zam zinikezwa so bayayazi kulaa mbutho kule umbutho ndinale nkazana yakhe okanye ndinalo mntu olala nomyenam ngoba lo mfazi bendingenayo nayo kulo mbutho so kulo mbutho ke kwathiwa mna ke ndibulele zange ndizinike izimali bhuti wam phaa kulaa mbutho zanikezwa bani ubrother-in-law uthatha ezi mali uzinikeza u-ex-wife so mna ke ndiyiloo nto leyo kandinikeza and ndisesithubeni mna ndihambe ndilala kuzothi Friday xa babahambe baye emoshwari u-ex-wife nabantwana bakhe kuyokhethwa ntoni sezibekiwe iideyithi zomngcwabo yi-1 kaMeyi andixelelwanga nto mna ndazi kwanto andikaqali nenye uklema into bahambe baye emoshwari ngolwesihlanu Friday xa befika emoshwari bafika emoshwari kuthiwa anizukwazi ukwenza into wena usengumfazi apha umfazi nango so ayikho into abazoqhubeka bayenza bazokwazi ukukhotha kofu mna ndixelelwa loo nto sendixelelwa emoshwari ndixelelwa ngulo bhuti ebeyothatha umzimba ekliniki wabuya wandixelela uthi umzala womyenakho wena uyinkazana so ngoku bahamba nobaya phaa azange bavunyelwe bhuti wam sithe sisahamba thina ekhaya sisesikhaya nosista wam kufike u-andi udade bomama ihamba nomnye umama bazothini bazocenga mna uba ndibuyele phaa emzini nam andinokwazi ukuhlala umyenam eswelekile ndingabikho ezinyaweni zomyenam nam ke ndicinga uba bathetha inyani ndisukume ke nyhani ndivume ndiye phaa xa ndifika phaa ikamera yam itshintshwe neloko ndahlala for 2 hours bhuti wam ndilindele ukuvulelwa ekamereni yam amapolisa ke bhuti wam phaya ayengu-in and out kwakusekufana nobahlala phaa amapolisa ngoba kancinci ndiyafona ndizothathwa bandibalekise ndifone into kakhulu ke ngoku le moto le cabayo ngoku ubrother umyenam imoto kabhuti wakhe yayithe izofunyanwa nguye ustepsane apha imoto ibhalwe yena imoto yonke le nto le endingayaziyo mna ingekhoyo phofu kuba khona imoto umyenam ithengwe ngumyenam ndikhona yakhethwa ndim even ukukhethwa ndim hayi ke le nto kanye ndabuya ke ngalo mgqibelo ndahlala for 2 hours ndilindele ukuvulelwa hayi ke kodwa kwaqhekezwa kakekho umntu otshintshe iloko ovelayo kwaqhekezwa ndangena ke kwakho kathi ngosendingenile ke kulo mgqibelo ke sandibuyiswayo ngecawe bese kuthiwa hayi ke funeka ndihambe niye emoshwari ke ngoku kanti baye abe emoshwari u-step wife u-ex-wife nabantwana bakhrebha phaa ngoku mna ndiyocengela uba mandibuye ndiyabhanga kanti kufuna uba ndithini ndiye emoshwari ngomvulo ndaya nyhani emoshwari ndafika phaa ndasayina yonke into kwakhethwa ibhokisi ndakhetha ibhokisi mna endibonayo ukuthi umyenam uyayidizeva abantwana bangayifuni kutsho ukuthi naba bebesebeyikhethile nonina wabo le ndaqoma mandithule because bendingekho emandleni yokuthi ndibe ndiphikisana ndavumelana naye kwatsho ukuthi ke ngoku into eyenzekayo kukhona i-change bakhetha ibhokisi elesi icoffin le mna ndiyithengileyo bendiqoma iyadiza hayi abayifuni bafuna le kanti kukhona i-change ezophuma kwa-afbob eyi-37,000 kuphuma kwa-afbob 37 kwaphuma le change i-37,000 kwaphuma i-3,000 imali yokuthini yokwenza igrosa zonke ezi zinto le mali yegrosa yafakwa kwi-akhawunti yam
hayi ke ayabi namsebenzi ndizoyikhupha masikwenza ukuncedisa igrosa. Izothi ke ngoku ngele 37,000 kuba abantwana babhaliwe apha ayizukwazi ufakwa kum yonke le 37,000 funeke idividiwe nabantwana. Okay, ayifani ayinamsebenzi. Ilitye hayi bona banawo amatye arayithi bese uvela into yoba kuthiwa makuhanjwe kuyojonga ilitye andazi uba kwenye indawo. Xa sihamba ke nyhani ke sihlambe siyigruphu ke nabanye khona omnye usisi wefemeli wayikhona sihambe ke siye phaa. Xa sifika laphana wonke wethu kugcwele amahlahla nje laa mini ke siyokhetha ibhokisi ke ifemeli yakulo ex-wife ikhona yonke kunxibile kwezimnyama njengokunxibile nje umnyama. Andiyazi noba yayisisifihlo sakho uzongcwatyelwa umyeni phaa bavuna kodwa babe phaa ungafunga uthi sisingcwabukelalanga. But ndandingenandaba nawo uba ndiyazi le nto and nam ndiqothekile. Sahamba ke ngokufuna kodwa kwalandelelwana kwayokhethwa ilitye. Kwafike kwakhethwa ke bhuti wam ke ilitye ke elo litye elingathi ngumntu eli litye lithengwayo apha lingathi lithengwa ngumntu ozisokolelayo kodwa lithengwa ngumntu onezimali zakhe lo mntu lo. But eli litye likhethwayo nam ndivumelana nabo ngoba ndikwazi ukuphikisana nabo. Mna iinjongo zam lo mntu welitye uzokhetha nam, ndim umntu ozobhatala ilitye, ndim umntu ofuneka enzeke yonke le nto le ngoba ndenzela umyeni nam. Ndikuxelela ukuthi ndakhomunikhetha naye laa bhuti welitye ngelaa langa qha akaphindanga wathetha nam. Ndithe ndisende imeseji ndizama ukuthi akaphindanga wathetha nam. Ndaxaka ukuthi hayi bo kwenzeka ntoni, hayi ndaqoma mandimyeke. Hayi bafowadi bona aba bantwana nomama wabo yonke into bafowadi. Ukuthi ilitye ke laliyi-22,000 rand qha. Cabanga wabhatala ke loo litye ke le-2,000 rand mamakhe ngoba bemfakile umyeni nam ka-AFCON. Waklema wabhatala lo 22,000 rand. Mna ndikhutshwe ngaphandle akusathethwa nam akusekho nto ebuzwa kum sendikhutshiwe nam ndaqoba mandithule ngoba ndazi endiye ndiyaziphambanela ndiyazivulela mna. Ndikuxelela ukuthi ndizothi ngenye njengoba apha ngumvulo late ndibizwe ngulo mfazi ndithi ngumfazi omdala athi lo mfazi omdala walapha emzini nam athi Lubambe uyayifuna na inkomo. Ndibuze ke mna ke inkomo etheni athi uyayifuna na inkomo evela kwamasipala. Mamela ke bhuti wam umfazi u-ex-wife umye nam unguspika we-ANC waphaya e-Eastern Cape. Uyandiva unguspika we-ANC waphaya e-Eastern Cape. Indlela oyikwa ngayo bhuti wam akho mntu angomoyikiyo. Wonke umntu wena ngoku njengume apho ngathi nothi umbona ufika ukhama umnqazi phambi kwakho ungayazi ukuthi mawuphendule mawuthetha uthini. Ootata befemeli yasemzini nam benza loo nto babekhama iminqwazi basapota kwanto enziwa nguye basapota kwanto. Mna ndajinga ndayinkazana yena wangumfazi. So ndibuzwa ke ngokuba ndiyayifuna na inkomo esuka kwamasipala. Ndibuza umyeni nam uyintoni kwamasipala uyintoni kwi-ANC 1. Athi ke ngoku yena hayi iphiwa u-ex-wife. Ndizibuze uphiwa i-ex-wife inkomo uphiwa ngoba enze ntoni because akasathathanga nomnye nam uyiphiwa ngoba bekutheni. Athi ke yena hayi uyayiphiwa. Ndithi ke ke xa yeyiphiwa inkomo mna nditsho kanjani ndithi makangayiphiwi inkomo xa yiphiwa inkomo ngoba ndimazi uba usiphiwa ngasizathu sini ngoba wadivosa lo mntu lo. Hayi ke ingabi namsebenzi ke hayi ndithi hayi akho nto endizoyiphikisa xa yiphiwa inkomo. Ngoku ithi ke ngoku into ke caba ifike ke ngoku i-ANC nayo izise igrosari. Manje into endizibuza yona lo mntu lo akahlali apha kodwa xa sokufika aba bantu be-ANC uyagijima abuye aze apha ahlale. And akahlalanga ematrasini njengomntu obhujelweyo. Uhlele ekhawushini njengospika njengoba ehlala esitulweni phaa ekhawushini enguspika nalapha apha ebhujelwe njalo ubekelwe ikhawushu ngoba kaloku nguspika kanohlala phantsi ecansini njengam. Mna igama lam sendiliphiwe ndingumfazi weqhiya yena ngumfazi we-head. Hayi ke iyafika ngoku abantu be-ANC kapha banokuziswa ke xa bezofika gijima zothi intente yafika mntakaba we-ANC yahlala apho ke yayigqiba iveki ihlala phaa. Ndiyazibuza yafika abantu bomasipala kuzochithwa kwenziwa yonke into mani ingathi kubhubhe umntu we-ANC. Okay it's fine ndizithulele ke mna ke ndiyazihlanyela nje ikhona imeeting yaba khona e-police station nayo ngeke ndiyichaze ukuthi kwakusenzeka ntoni because mina hayi nje ndandilost ingqondo ndingasebenzi. Izothi ke ngoku into sendivile ke ngokuba kungcwatywa nge-1 mna ndazi into andibizwa yenziwe obushwari yenziwe abushwari bahlangana kodwa bayipotya bayenza ngolo hlobo labo elirongo. Iobushwari mina nam ezibhalela ihleli phaa zange kuloyo akubuzwa nto ukuba kutheni. Ndathi ndizama ubiza ifemeli ndizoyichazela ukuthi kwenzele ndiyinikeze i-recording bathi abazumamela loo nto leyo le nto seyisemthethweni ndabayeka ke nam. So izothi ke ngoku into sendizogqiba bhuti wam. So izothi ke ngoku into kulungiselelwe isingcwabo. Abantu ke ngoku bhuti wam aba bebe close kumye nam
bebesondela kumyenam ngexesha agulayo, bebesondela kumyenam engenamali, bebesondela kumyenam ngexesha lonke, especially ngoku agulayo, bebesiza bade bazolala bezobona umyenam. Baya abantu, kukhona ke omnye kule nto yale ndlu yomyenam ebesoloko ekhalela, ndicele omnye umntu wefemeli, umntu ongusisi, ndithi ndicela kukhona omnye umntu walapha efemelini osebenza emthethweni. Bendicela uba uke uthethe nalo bhuti, uthi makancede umyenam. Heyi, umyenam ufuna ukuzibulala ke khorayithi, ndicela undithethele nalo bhuti. Athi lo sisi, okay, ndizothetha naye, athethe naye. Abuye esithi uthi lo bhuti umyenam makafowune ngokwakhe, azicelele ngokwakhe uncedo. Hayi ke nyandiqoma mandiyiveze umyenam, ndijikele ngapha emveni kwakho ndizama uncedo ngoba ndiyakubona le nto ayiphathanga kakuhle. Ndicele ubani uba athethe nalo bhuti ubani osemthethweni uba makakuncede. Uthi ke ngoku laa bhuti, fowuna ngokwakho. Wathi umyenam, into endingasoze ndiyenze yileyo, ndikuxelele ndathi abantu basekhaya abandifuni, wena ujikela ngapha kwam uyocela ngumntu ongandifuniyo. Uzondinceda kanjani umntu ongandifuniyo? Ngoba aba bantu bonke bakwicala lalo ex-wife wam ondihlukumezileyo. So wena ujikele emveni kwam uyondicelela ucela, uzondinceda kanjani engandifuni? Hayi, ndiqoke iyandiphatha kudala ithetha nento abantu bakokwaba bangifuni. Ikhona nomnye ke umntu wasweleka, laa Dapsy bendithetha ngayo waye wasweleka. Usweleka kwakhe uDapsy lowa kwathiwa umyenam makanganikezwa idek. Kuthiwa ifemeli makanganikezwa idek umyenam. Uba kutheni ke asazi, but ke waye bamebela ke ngoku abanye bamnika, and umyenam ngobuye wazongcwaba, wathenga igusha, wenza yonke into kwakulo mzi lo bekuthiwa makanganikezwa idek. So izothi ke ngoku ile nto ngoku ke ngoku abantu ke ngoku ababendisitsho ndisithi bebeclose kumyenam, besondele kumyenam, besazi isimo somyenam, sonke into bemseka, bemthini. Njengoba ngabo ke mna ngokunokwam ekufanele ukuba thi ngabo baye bahendlisha umngcwabo womyenam, bayenza, and batshilo bathi sicela kungenzeki into erongo apha, ubhuti ahlonitshwe, isingcwabo sakhe kwenziwe yonke into. Enye nemini izoxoxa after isingcwabo, but zange kwenzeke loo nto leyo. Bave bathiwani ke ngokubona bakhutshwe ecaleni. Aba bantu bebengamfuni umyenam, yangaba babesefront, ngabo abebephambili ekungcwatyweni komyenam. Yandiva? That is why umngcwabo womyenam ungazange uhambe kakuhle, ngoba umngcwabo womyenam wenziwa ngaphantsi bobuxoki, wenziwa ngaphantsi kongabi naqiniso. Umyenam ungcwatywe ngokungabi naqiniso, because as a result abantu aba bebefanele uba basesingcwabeni, abantu bebefanele uba bathethe emngcwabeni womyenam, abachaze ngomyenam, bachaze yonke into abayaziyo neqiniso, nendlela ahlukumezeke ngayo umyenam, azange bave bakhutshwa ecaleni ngoba bona bazothetha into e-opposite kule ithethwayo. Aba bantu yangabo ke ngoku abahambe lapha bebengekho umyenam egule badinga, bengamfuni behambela le, kodwa bazothi nothi abhubhe bahambela phezulu kwaselebrate, kongathi kuyaselebreyithwa mani izinto ezazisenzeka ezingahambisani nje nomyenam, Aba zange beze nasemngcwabeni, malazi ibingcwaba lomyenam balindawoni, zange beze ngoba babona ukuthi bakhutshwe ecaleni, isingcwabo saqhutywa ngaba bantu. Njengoba ke bendisakhuluma ke ngendaba yayizolo yokuthi ndandilungiselela indaba yokuchitha izila lomyenam esendiligqeke okwesibini, ngoba eli lokuqala laye ladatyulwa nge-step sam. So lizila lesibini ke ngoku besendiyolikhulula ngoba umyenam watheze ndimzilele. So ukuthi bona balidabula izila, ndaye ndazixelela ukuthi loo nto leyo ayizundiyekisa into bethe umyenam ze ndimenzele yona. So saye sathi ke xa silungiselela apho ke silungiselela ke umkhululo lowo, sendiyibekile nedate. So kwathi ke xa silungiselela safumana imessage ethi umkhululo lo uzomiswa. Remember, umkhululo andiwenzelanga ekhaya apho umyenam bendihlala naye khona, ndiwenzele apho umyenam, apho kuzalwa utata womyenam, kulapho ndawucela khona ukuthi ndenzelwe khona izila. Nyhani ke ndaye ndamkeleka ke ukuthi malenze khona izila lomyenam. So ke sithe xa sisalungisa seva imessage uba uthi u-ex-wife uzolimisa elo zila. So ndaxawa ke nakuba uzolimisa kanjani kuba kulaa ndawo andikhuphe kuyo ndimkile. Iibhokhwe zomyenam uzithathile, iigusha zam zomyenam, everything imfuyo besinayo uyithathile yena nabantwana bakhe, including ubrother-in-law.
So ndaxoka ukuba uzozimisa ngabuni ngoba akho nto ezendidibanisa nabo. Bandiqoshele ndaphuma, ndim umntu ozifunela indawo yokukhululela izila. Ezi uba ndandixelelwe nguyena ukuthi uzufune umzi wasemaXesibeni noba ngophi na. So sendiwufumene ke ngoku, yintoni endimphazamisa kuyo. So ndaxelela ukuthi kuye mandihambe ndiripote nasepolice station yakweli cala ukuthi kunento enje eyenzekayo. So basithembisa ukuthi khululekani sizokwazi ukunigada nje. Ndabazichazela sonke isitori. So kuzothi ke ngoku it was on Sunday, andisakhumbula uba yayintoni idate. Ithi utata, andikho mna ngelo xesha, ndisekhaya Qumbu phaa apho kuTsolo. So ndizofowunelwa mna ngecawe, bathi utata waye wabachazela ukuthi intente yomyenam le ezonto emakuzokwenza umsebenzi womyenam izibekwe phi. Wabayalela ukuthi ze kwenzeke ntoni na. Okay, it's fine. On Monday morning utata kwasa exhonyiwe. Remember lo mntu lo ndithetha ngayo una-102 yeminyaka. Kwasa exhonyiwe, eswelekile, ejinga entambeni. Lo ebezondenzela umsebenzi, lo bendibalekele kuye ukuthi andenzele umsebenzi, wandamkela wathi umsebenzi uzokwenza umsebenzi womyenam. Kodwa ndixelela ukuthi kwasa ngaloo Monday eswelekile, exhonyiwe. Andimazi noba wazixhoma noba, but the way mna ndiya-understand umntu ona-age of 102 ukuthi angagibela kanjani entambeni azibulale, azixhome. So loo nto leyo ke ndandingekho mna, but loo nto yaphuma ukuthi utata uxhonywe ndim. Utata mna bendiyofuna nto, zonke ezi zinto zithethwa ngu-ex-wife ngendlela azi. Bendiyofuna ntoni mna phana sekusweleka umntu? So loo nto leyo ndim mna lo ubulele utata. Njengoba ndibulele lo tata, ndincediswe ngunyana wakhe wandincedisa ukuthi ndibulale utata. So yandiphatha kakubi naloo nto leyo. Nakona ndaxelelwa mna ndizofowunelwa ngomnye usisi wefemeli yakwapha endibuza ukuthi uphi, ndibe sendizichaza uba athi uyivile le nto katata. Xa asithi utata uswelekile, mna ngokwam ndacinga utata unokuziswelekele. But utata wabeke phofu, ebendiyalile kwayena. Wathi jonga, into uzuyenze xa ndingasweleka uzubaxelele abantu befemeli ukuthi bangalili ze base bacule amaculo ecawa. And secondly, ze ndiphumele, indlu ze ndikhutshelwe, ze ndithi xa ndiphuma ndikhutshelwe, xa ndiphuma ngesingcwabo sam yenze yonke into. Wandixelela. Ndadicide ukuthi yonke le nto ayithethayo utata mandiyirekhode, because nezinto endizithethileyo ezithethwe myinam azikho, ndithetha ubuxoki. Nale nto ke ngoku ethethwa ngutata ndaqomba nayo mandiyirekhode. Besendirekhoda mna, ndirekhoda so that ndizokuba nayo i-evidence yezinto ezenzekalayo. Nyhani ke ndaya ke xa ndifika nam ndafika utata esajinga entambeni. Ndathi xa ndimjonga ndabe ndiqonda uba aphelile amathemba, uswelekile umyenam, uzibulele. Nanku utata, bonke abantu abebengamathemba kum bayazibulala, and I'm the one to be blamed. So ngala 19 ke ndandiyibekile ke bhuti wam yokuthi ndizobe ndikhulula izila lomyenam. Zange ndibe khona. Zange kube khona izila lam ngaloo 19 kaOkthobha. Sasingcwaba utata. Sasingcwaba utata lo ndibalekele kuye. So umkhululo wema ke awabi khona. But ke ubhuti waye wazixelela ukuthi kuba utata beseyivumile ayikho into ezojika. Emveni koba sigqibile ukungcwaba utata, izila lomyenam lizoqhubeka. Nyhani ke laqhubeka ke izila lomyenam. Ayikho into endingazange ndiyithenge. Elo xesha umyenam undishiye nezinto endakufanele uba ndizisebenzisile ngexesha ndikhulula izila lakhe, but zonke ezo zinto zathathwa. Ngelakhi ke yayikhona ke imali umyenam ayishiyileyo, ndathatha loo mali ndawenza wonke umsebenzi womyenam. And ukuwenza kwawo umsebenzi ndawenzisisisa ngoba ndibuyisa nalaa ndawo
yokuthi ndingakwazi ukuthi ndiyenze into endiyifunayo emngcwabeni womnyenam, ngoba kaloku ndakhuthelwa ecaleni umntu wayebalulekile ngu-ex-wife emngcwabeni womnyenam nabantu bakhe be-ANC. So waqhubeka ke ngoku umkhululo ke, ndayenzelwa yonke into kwarayithi. And then ke ngoku kuzothi ke ngoku ubhuti wam yonke le nto yenzeka ngo-2024. Kuzothi ke ngoku apha ngo-2025 kuyibhedey yomnyenam. Ibhedey yomnyenam inge-17 kaMatshi. Ndizixelele ukuthi okay fine, imali ikhona, into emandiyenze ingcwaba lomnyenam akekho umntu obesebenza ophangelayo onomfazi onazo indlela yokuthi angcwatywe enzelwe into entle. Ingcwaba lomnyena kuba abantu babale zange bakwazi ukulilinda abantu, ngoba babefuna kugqame bona, babefuna ukuzibonakalisa ukuthi ngabo bonke, ungakhange kuthi umnyenam uba udinga ukungcwatywa. So bona bagijima phambili benza yonke into ayenzayo. Ilitye lomnyenam lele-22,000. 22,000 ilitye lotata omdala onesidima obekwazi ozingcwabileyo, wenze yonke into. 22,000 ngoba kaloku ex-wife ebefuna ukubonakala ukuthi yena wenze into. Mna exesha ndibhidekileyo engqondweni yam, yena uyagijima wenza izinto. Abantu balaa family zange bandinikeze itshansi, abantu balaa family zange bandincedisa nto. Basuke bandicinazela qha ukuthi mna ndibulele, ukuthi mandingakwazi bandibulala ndiphila tata wena aba bantu leyo, bandingcwaba ndiphila, bandingcwaba nomnyenam ndiphila ke mna ke phofu. Ngoba yonke even nento umnyenam efuneke wayefuna kwenzeke, i-obituary yakhe zange yenzeke ngendlela. So zange kumngcwabo womnyenam, zange, yingako ndisaphindana nangoku ndithi umnyenam wangcwatywa zii-enemies zakhe, kubukiswa ngaye, kuhlekiswa ngaye. Emveni koko ngalaa mini ngelaa xesha ndizixelele ukuthi mandihambe ndiyokwenza nakona andiyo-eda kule nto bayenzileyo, andiyosusa nto, ndiyo-eda into ezokwenza noko ingcwaba lomnyenam libukeke ukuthi lingcwaba lomntu umntu ohloniphekileyo kum ke phofu. So ndazixelela ukuthi aba bantu ndine-protection order nabo and ndinale case nabo endiyihambayo, nale protection order endikhusela ukuthi bangasokoli, qha kuba mna ndingathethi nabo. Ndahamba ndaya e-police station njengoba sisaziwe istori sazi e-police station. Ndafika e-police station ndachaza ukuthi ndinale ngxaki, ndifuna uyolungisa ingcwaba lomnyenam, ndifuna uyo-eda phezu kwalaa nto bayenzileyo, ndenze ingcwaba lomnyenam uba libukeke lifane nabanye bootata benye eminye imizi abahloniphekileyo. Police station kwathathwa ifowuni ibhuti wam, kwafowunelwa ubrother-in-law. Ubrother-in-law impendulo wayitshoyo wathi Lulu, wade wandibiza ngoLulu ngoba kaloku igama lam loba ndingululu, ndingulubabo, ndandilinikwe khona kokwabo. Wathi Lulu, loo nto acinga ukuyenza uLulu yindoda yakhe leyana, akekho futhi umntu ongamnqanda. Wonke umntu wakwaSokutu akangendawo endodeni yakhe, yindoda yakhe leyo, uzokwenza into ayithandayo. Phaya futhi kusekhaya, akho mntu ozofika umntu wakwaSokutu enze into afuna ukuyenza. Phaya kusekhaya and yindoda yakhe. So amapolisa athi hayibo, waze wathetha kamnandi bhuti, wathi hayi kunjalo, wathi number 1 yabekwa ifowuni. Nam ndaziva ndisevuya ngaphakathi, ndahamba ndayothenga imaterial, ndenza yonke into, yenza yonke into, kuba mna ndandiyazi ukuthi umntu ekufanele ndithethe naye ngubrother womnyenam. Ndenza yonke, so uvumile, ayikho into ayichasileyo and uyibone intle into yoba ndiyokwenza ingcwaba. Le ngcwaba endiyolenza ndiyokwenza ingcwaba lomnyenam qha, ndiyokwenza nengcwaba likamamazala wam, ndiyokwenza nengcwaba likanyana womnyenam. Umnyenam not unyana wakhe waluphazi, unyana wakhe wokuqala umnyenam, endithemba ukuthi uba ubesaphila ngengazange yenzeka yonke le nto yenzekayo. So ndandiyokwenza loo mangcwaba omathathu ngoba wona atheni, asondelelene, ndandingekhe ndikwazi ukwahlula. So ndazixelela ukuthi ndizowenza womathathu la mangcwaba. Ngoku ndithe ke ngoku ndahamba ke ndayothenga imaterial, ndayithenga imaterial, ndenza yonke into. Then sathatha ke ngoku, saya ke ngoku sisiya khona emangcwabeni, sisisa imaterial naba bantu bezokwenza yonke lo msebenzi. Nyhani ke zafika iitrakhi ziphethe isamente, ziphethe izitena, yonke into, kuyothululwa khona phaa emangcwabeni so that ngomso ekuseni kuvuke kuqaliswe kwenziwe umsebenzi. Ndithe xa sisithi sibhizi ke ngoku iitrakhi ziyasebenza emangcwabeni, ziyehlisa zonke into ezithengiweyo,
Hayi, ndibe ndihamba mna ndisithi okay fine njengoba bebonile ke mandibe ndihamba mna. Ndithe ndisathi ndiyahamba ndiyasuka khona emangcwabeni, ndathi ndisathi ndiyahamba ndabona iveni indibhlokha. Yiveni ethe nale ndibhlokhayo xa ndithi ndiyajonga kwataka ubrother-in-law ehamba nosepsana. Bane-protection order aba bantu. Mna le protection order ke akufanelanga bathethe nam khange ndithethe nabo ndiye ndaya emapoliseni ukuthi ndikwazi ukuthi bandidlulisele lo myalezo. Kwehlika ubrother-in-law kule veni, kwawuhlika nosepsana kule veni. Ubrother-in-law ndiqonda mandivule ifestire kancinci, ndiyayoyika novula le festire kaloku ngoba ndingulo abafuna ukumbulala. But ngoku noko ukhona umntu endihamba naye apha emotweni. Hayi ke ethi ubrother-in-law, mamela uthi u-ex-wife kabhuti mandikuxelele uba yeka loo nto, ungayenzi loo nto leyo. Andizange ndiphendule bhuti wam, ndave ndathi okay ndavala ifestire ndahamba ngoba kaloku mna ndikwazi uphendulana nabo. Bangaba babe ndikhabela amacanga naphaa kokwabo bendixelela uba kukokwabo ndikhatyelwa amacanga ndisithini. So ndaphuma ndahamba ndaphinda epolice station ndaya phaa kwelaa polisa, laa tata lo ebemfonela. Ndafike ndathi heyi tata, sekukhona ingxaki ke phaa, sendiyabhlokhwa ke ngokuthi mandithule imaterial le sendiyithengile ndiyise phaa. Athi ke ngoku ubhlokhwa ndithi ngubrother-in-law, ufikile wafike wathi uthi u-ex-wife womnye nam makazondibhlokha mandingayenzi loo nto leyo. Athathe ifowuni elipolisa again afowunele ubrother-in-law. Ubrother-in-law abe seyiphendula abuze, hayibo mfondini sithethe kakuhle kwenzeka ntoni ngoku? Athi ke ngoku yena ubrother-in-law, hayi uthi u-ex-wife kabhuti mandithi mayingenzeki loo nto leyo and futhi ke ngoku mna ndingendawo washo wadropha ifowuni. Ugqiba kwakho udropha ifowuni athathe abuze utata lo, ifowuni le iyakhe lo mfazi ikhona? Ndithi ke mna ke ikhona. Ndimthathe ndimnikeze ifowuni ka-ex-wife. Athathe ifowuni afowunele u-ex-wife. U-ex-wife ayiphendule ifowuni azichaze lo tata ukuthi ndifona ndilapha epolice station Qumbu, ucela ubuza ukuthi kwenzeka ntoni ngoba ngoku sifowunela ubrother womyeni walo mama obevumile ukuthi kuyokwenzeka into engcwabeni lomyeni wakhe ngoba vele ngumyeni wakhe lowa. Akufanelanga ukuthi angayenzi into afuna ukuyenza. Wathi u-ex-wife ndingenaphi mna, kutheni esithi ndim nje, ndingenaphi mna? Athi ipolisa sithi nam ndithe ngqa ukuthi ungenaphi ngoba uthi umile wena ubhinqele phezulu uxhapha amagwebu uthi mayingenzeki laa nto leyo. Ngoku nathi sithe nqa ukuthi ungenaphi. Athi ke ngoku aphinde athi kwayena, mamela ke futhi bhuti, mna phaa kulaa ndoda ndizele mna, ndinabantwana and njengoba ndinabantwana njena ngabantwana bam abangafuni ukuthi aye engcwabeni likatata wabo. So mna ndilwela abantwana bam ngoba mna ndizele. And okwesibini, lo mfazi lowo akangcwabanga, khange ayingcwabe indoda. Elo xesha iimali zemibutho zam zonke, imibutho besinayo nomyenam iyi-4, kuphuma 20,000, kuphume 17,000, kuphinde kuphume iigusha eziyi-4. U-Afbob wabuyisa i-change eyi-37,000 rand. Loo mali leyo ayingenomngcwabo umncinyane, ezo mali zaba kubo. Le yakwa-Afbob abantwana bagqebhelana ngayo, yagqebhelwa abantwana yasala nam ndabe ndigqejhelwe, yagqejhelwa thina sobathathu. Nditsho ivawutsha, le vawutsha le yoba kuthengwa igrosari. Ndathi ndisahleli egumbini bafika abantwana bazothatha le mali, funeke begqejelwe 1,000. Begqejelwe 1,000. Andiyazi ke phofu uba noba yakufanele uba ihambe kanjalo na loo nto leyo ngemali yokungcwaba. So ndabanikeza ke. So into eyenzekayo ke ngoku wabethetha le nto mani ukuthi abantwana, mna ndilwela abantwana bam and ngabantwana bam abakufanele abayana endizele kulaa mntu and lo mfazi akangcwabanga tontoni and lo mfazi kufuneke acele uxolo ebantwaneni bam. Ndazibuza umbuzo, uthe sathetha yave yadrotha ifowuni kwathi heyi lo mntu lo hayi indlela lathetha ngayo ngoba kangendawo kule nto yale ndoda. Ngoku kuyabonakala nyhani ukuthi nguye lo thi makusitothwe yonke loo nto leyo. Uthi cela uxolo ebantwaneni. Bantu ndithi andiyazi ukuthi kuthiwa mandicela uxolo laa ntona, andilazi nam. And le yoba kuthiwa mna umyenam andimngcwabanga yaziwa ngabo ngoba imali zam zemibutho ebendihamba nomyenam zithathwe zanikwa yena, wazithatha naye ezinikezwa ngubrother-in-law. Ukuthi unikelwa ntoni andimazi, naye uyazithatha.
So into emveni koko ke hayi ke sadropha ifowuni athi amapolisa kum, okay mama vuka uphinde khona phaa sizohamba siyogada thina ngamapolisa, wenza umsebenzi wendoda yakho. Cabanga ke bhuti wam ndineleta ephuma ekhothi endivumelayo ukuthi mandiye engcwabeni lomyenam, ngoba ngela xesha sihleli i-protection order wathi uStepsana andizukuya, ephikisana noMantyi ethi uMantyi uzoya athi yena akazuya. And uStepsana ume ngento yoba yena umama wakho unamagqwetha amaninzi, umama wakhe ungumntu omkhulu kwi-ANC, uyabona nje ubhusa ngaloo nto leyo. So ayabinamsebenzi ke ndavuka ke ngoku following day ndaphinda khona saphinda nabasebenzi. Safika sithe xa siqala ukusebenza kuthuthwa amanzi kwenziwa yonke into, yembiwa itrench kwenziwa yonke into. Sithe xa kuqala ukuthi kuyasebenza wathi gqi uStepsana, amapolisa afike andibeka nje athi xa kukhona into uzufowune. Nyhani sithe kusenjalo wathi gqi uStepsana. Ndabe sendifowunela amapolisa engekafiki amapolisa, ndafowunela amapolisa ndathi naku esiza lo mfana. Hayi ke amapolisa eza ukuza kwabo nayo afike seyefikile apha kuthi, wafike wabuza ukuthi ndenza ntoni apha. Ndithi ke mna ke ndizokwenza ndizowubiyela ingcwaba lomyenam. Athi ke ngoku yena udlule kubani le nto uzoyenza. Ndithi ke mna ke ndidlulile ku-brother-in-law ongubrother womyenam, and undinikile imvumo yokuthi ndenze le nto le, and utshilo wathi abanye abantu abangendawo kule nto le. Okay, it's fine. Athi ke ngoku yena thatha ifowuni umfowunele. Ndithi hayi andithethi kaloku mna naye ngoba ndine-protection order, andizukwazi ukumfowunela. Ngamapolisa amfowuneleyo, uvumele nto emapoliseni. Athi ke ngoku yena uStepsana, jongani sukani ke apha, atsho akhuphe inkebenkebe yebhozo ngapha engqala kum. Ndibe sendibaleka ke ngoku, ndandibaleka bhuti wam ndijikeleza ingcwaba lomyenam nelikamamazala, ndibaleka ndijikeleza endileqa ngelo bhozo, endixelela ukuthi ayilo gazi lam eli, ligazi lakhe. And okwesibini andinaso nesitena esikhona kweli ngcwaba. Ingcwaba lomyenam lenziwe ngemali zam, zemibutho yam nomyenam. Into yam yeyomyenam, eyam yeyomyenam. And watsho umyenam phambi ko-brother-in-law sifunga sitshata. Kwabuzwa ukuthi umtshato wenu ngowuphi na, wathi umyenam into yakhe eyam yeyakhe, yakhe umfazi wam. Wasayina u-brother-in-law, but namhlanje akayazi loo nto leyo. Wandigajajulisa ke ngoku lo mntana. Laa trentshi besiyembile kwafuneka siguqe, siyidibe, siyibuyisele. Siphethwe libhozo kuthiwa masibuyisele le nto, ugqiba kwethi sifokoste apha. Sithe kusenjalo ke sidiba ke sisenza loo nto leyo. At my age ndisenziswa loo nto leyo. But elo xesha yho hayi. Athi gqi amapolisa, sesenza loo nto athi gqi amapolisa ke. Ukuthi gqi kwamapolisa wahamba wasuka apha kule ndawo, wahamba wotshona endaweni ekusemfuleni wayofihla elo bhozo. Sabe sesikhwaza amapolisa, sathi nanto emfuleni. Amlinda amapolisa wakhuphuka, ambiza athi makaze naye. Kwabuya kwaziwa apha kuthi. Athi amapolisa mama akhupha laa leta ye-protection order, ndiyikhuphe i-protection order ndiwanike, amfundele. Athi akanandaba naloo nto yena. Mama wakhe unamapolisa and umama wakhe ngumntu omkhulu, ngumntu we-ANC. Secondly, bathi wakhupha ileta le ekugunyazisayo ukuthi uze engcwabeni lomyenakho, ndayikhupha ileta. Wathi akanandaba naloo nto leyo, yena ngutata wakhe lowa, ligazi lakhe eliya, mna andiyonto kuloo nto leyo. Wathi ndaqamba amapolisa kaloku nayo akanohlala egade mna ilanga lonke. Ndathi tata ndiyayiyeka le nto le ngoba ayivumi. Nizothi nothi nyambe ndiphinde ndibuye ndizogwazwa apha, ngcono ndivele ndiyiyeke le nto leyo. Ndifuna itrakhi uba mazizothatha ezi zinto, ndingene emotweni yam ndihambe. Andihambi ndodwa tata, kukhona abantu endihamba nabo abandikhaphayo. Hayi ke ndihambe ndiye komnye utata owefemeli yakulomamazala wam, ndiyosibalisa esi story. Nabo bayasazi, ndiyosibalisa le ntlungu endiyifumeneyo. And kukhona umzala wam lo ongumzala womyenam ndithi ndandililela kuye, nguyena naye wayephakathi uba mandingayi engcwabeni lomyenam. Lo mntu lo ngumzala akho nto angayaziyo, ngumntu ebendililela wathi umyenam akanamqolo. Utsho yena, but uthe nothi asweleke umyenam akazazi ezo zinto, wandibiza ngenkazana. So ndayichaza le nto. Emveni koba uphuma kwam ke phaa funeke ndihambile ke, andihlali phaa mos, ndemka kwakulaa lali. Ndaxoshwa mos emzini nam nabantu belali. Iyiloo nto nje loo nto kuthiwa ndibulele umyenam.
Then ndathini ke ngoku xa sendihamba ke ngoku ndibheka ngasetawuni ndixelela ukuthi ndathi ndisahamba ndababona ustepsani, ubrother-in-law nabanye abantu beme endleleni, kutsho kulindwe mna. Zange ndikwazi ukuhamba bhuti wam, ndancama ndaphinda ndafowunela amapolisa ukuthi azondithatha. Esuka amapolisa aphuma etawuni edorophini azondithatha kule ndawo ndikuyo. Ndahamba ngoba sendilandele emveni kwamapolisa, ndangqala ngqo e-police station. Xa ndifika e-police station ndafika bona sebegijime bawuma ngaphambili e-police station. Ndiyafika ndiyangena e-police station, xa ndingena kulo mnyango nabo bangena kulo mnyango. Xa ndingena kulo mnyango nabo ukuthi ndilandelwa ntoni andazi. Kuthe kusenjalo ndibe sendiyangena komnye umnyango bangandiboni ndingena kulo mnyango. Ndifike ndichaze ingxaki yam ndibe sendithathwa ndiyofakwa kwenye room, kuthiwe mandibhale istatement. Ndisibhale istatement, ndithe ndisabhala istatement kanjalo ndisephaa ndiyavelile mosefestireni gqi imoto iFortune. Kufika kwale Fortune ifika ithi mvu phaa kule Fortune kuyophuma yena u-ex-wife ehamba nee-bodyguards zakhe ezize-ANC ezihambe zimgada noba wenza ntoni na. Zafike zangena epolisheni, mna ndikwelaa cala ndimbona efestireni. Zangena ii-bodyguards naye e-police station ukuthi wafike wenza ntoni na andazi. Wagqibe waphuma wahamba. Ndaqhubeka ndabhala istatement ndikuxelela ukuthi bhuti wam emveni koba njengoba ndihambile ndathi ndifumana imeseji le ndivule, zange ndifumane meseji endixelela enye into. Ndafumana imeseji ethi ikheyisi i-withdrawn because ayinabufakazi. Uyandinga ukuthi ndivule ikheyisi namhlanje, ngomso xa ifuna ke ndifumane ile nto i-case number, ndifumana nemeseji ukuthi ikheyisi ile nto icitshiwe ngoba ayina-evidence. Ayina-evidence kanjani into yenzeke phakathi kwabantu bekhona bebuka? Sebeinvestigate nini? Akho investigation eyenzekileyo. Ufike uspika ehamba nee-bodyguards zakhe ukuthi wenza ntoni andimazi. Kodwa nje efter kufikile yaye yacima ikheyisi. So into endiyenzileyo ke ndinenye ikheyisi ke ebesendiyivulele leyo yokurhawuzilelwa izinto. Laa kheyisi iyaqhubeka. Exesha iqhubekayo umtshutshisi lo ophethe ikheyisi undimele ngoba mandicime ikheyisi. Ndiba ngaye acime ikheyisi ngoba le kheyisi yakho ayikho worth it, lo mntana akho nto ezokwenziwa wena ufowukhase kwizinto zomyinam. Ndiba ngaye acime ikheyisi. Ndaze ndazovuma bhuti wam uba mandiyicime ikheyisi. Nyhani ke nezinto endinike zona zange andinikeze itshansi uba mandizifunde, wathi wandisayinisa. Wathi ke ngoxa seyiqala ikhothi wasukuma phaa wafike wathi umama lo uyayicima ikheyisi, ngu-anti wakhe, so ngothini bazi-relatives ngoku lo mama uthi uyayicima ikheyisi. Akatsho ukuthi ndim othe makacime ikheyisi, but into eyenzekayo umanki lo wathi ayizukwazi ucima le kheyisi. Ikheyisi enje ayizukwazi ucima le kheyisi. Ndisazoke ndihambe ndiyothetha nabanye oomakhi ndibuze ukuthi le kheyisi enjena iyacinywa na. Yabe ke ngoku iphuthwa on hold ngolo hlobo ikheyisi. Ndahamba ndagoduka. Ndithe ndisafika endlini ndafowunelwa ngomnye umntu ebehamba nabo bona ustepsani nobrother-in-law uba babhizi bafuna inkabi. Bafuna ubulawa mna. Qha imali bayashota ngemali. Ndabuyela back phaa kulaa mtshutshisi ndathi uthini ke ngoku? Uthi wena mandicime ikheyisi but ngoku uyabona ukuthi kwenzeka. Naloo mntu ndamrekhoda xesha ndithetha naye endibalisela le nto, ndamrekhoda. So ndabuyela phaa ndamchazela ukuthi andizukwazi ucima ikheyisi, andisayicima ikheyisi. Nyhani ke yaqhubeka ikheyisi ke. Le ikheyisi ecinyileyo ndafowunela umphathi waba batshutshisi ndabachazela ukuthi kwenzeke 1 no 2 no 3 and ndiyafoswa apho ukuthiwa mna mandicime ikheyisi. Ikheyisi wathi umphathi wabo akho mntu onelungelo lokufosa ukuthi ucime ikheyisi, and okwesibini akunovele kunywe ikheyisi kanjalo. So ezi kheyisi zizovuka khululeka. Ndizokufunela umtshutshisi ongengowalapho uqumbu, ongowenye indawo. Nyhani ke lo tata wayenza ke ikheyisi yam ke ziphethwe yaqhubeka nale ibekuthiwe icinyiwe, zaqhubeka zoyi-2. Ziyaqhubeka ke nanamhlanje from 2020 eyokuqala ya-2024, eyesibini le ka-2025. So ziyahambisana. Wayifumene ke ibhili ke usatshaya intapha esithubeni. So yaba njalo ke ngoku le yandaba yasemangcwabeni. Izothi ke ngoku ke xa ndibuyela umva kancinci phaa ke ngoku ke ngelaa xesha lesingcwabo somyenam. Ngelaa xesha lesingcwabo nditshilo mos ukuthi akho nto mna
endafakwa kuyo, ndandiyiloo nto ndiyo. Ewe ndandirongo engqondweni, kodwa ukuthi babendihlonipha bemhlonipha namnyenam ngebakwazi ukunditatamisa ngendlela endandiyiyo nendlela eyenzeke ngayo umntu ezibulala phambi kwam. So ngelaa mini ke bhuti wam kufika umzimba, ndifuna ukubuyela kancinci, ngalaa mini kufika umzimba, kufika umyenam, ndathi ndisakhala kathiwa thula mfazi ndini usufundekela, umbulala ugqiba usifundekela. Kutshiwo kum yonke loo nto leyo. So izothi ke ngoku kukhona ke umntu ongusisi ongumakoti ongumfazi lapha, xa ngumfazi omdala apha kuthi. So xa kukhona ndamqaphela kumamazala, yayinguye phambili ephethe isingcwabo. Wahlangana ke no-ex-wife, ngoba u-ex-wife wayeweza ngoba koyiki mnto yena u-untouchable. Waza ke naye wayekhona ke kwenziwa yonke le nto bayenzayo. Ukwenza kwabo yonke le nto emveni kwesingcwabo benza yonke le nto bayenzayo ngoba umyenam indoda, benza yonke emveni kwesingcwabo umyenam wabethwa ngebhili. Bathi basebenzise imali yabo ezipokothweni zabo, so umyenam makabhatale le mali. So ngeli xesha ke ngoku umyenam kwenzeka loo nto, ndathetha nalaa mama, ndathetha nalaa sisi, lo ndithi ngumfazi omdala walapha wapha kulaa family. Ndathi mamela ke sisi, into enaniyenzile ngesingcwabo sikamamazala niyenza kumyeni wam, nimbethe ngebhili, nithenge izinto, nenze izinto ningamxelelanga, nigqibe nimbethe ngebhili. Mna ke ndicela ungayenzi loo nto, zange ayithande nam andizuyithanda. Ndicela uze ungayenzi loo nto leyo apha kum ngoba nam andizuyithanda. Xa umntu esebenzisa imali makandixelele, xa esenza loo nto makandixelele ukuthi ndizokwenza. Angasuke athathe athi usebenzise imali yakhe kungabikho ne-proof ukuthi yena imali ukhuphe epokothweni wathi. Okay, it's fine, ayabi namsebenzi. Ndikuxelele uba xa kuphuma emveni kwesingcwabo yena wenza loo nto kum, uthi kum undi-owa ke ngoku u-20,400. Ngezo before andixelele le nto le, ndifowunelwe ngabantu ebebekhona emngcwabeni bakhupha iimali ezinkulu. Bathi Lubambo, iimali sizishiyile njengoba sebesekungcwaba, sizikhuphe ngalaa mini yomngcwabo, ezo mali azisebenzanga, uyifumene na imali esuka kuthi? Ndathi ke hayi, khange ndifumane imali, khange ndixelelwe ngantya mali. Ngoku yena andixelelayo uba ndim-owe i-20,000, ndambuza umbuzo, ndabuza uba le mali ibikhutshwe ngaba bantu emveni kwesingcwabo iphi yona. Wathi endixelela nangentente uba kusele imali ententeni, nentente ye-ANC, kufuneke kubhatalwe intente ye-ANC. Ndazikhupha ecaleni ndathi ndicela ungandifaki, umyenam akayo-ANC, andiyo-ANC, khange ndibize ANC, andihlangananga nento ye-ANC, andizubhatala ntente ye-ANC. Umntu ebefune intente ye-ANC wabiza abantu be-ANC kuzongcwatywa yena, loo nto ibizongcwatywa ebingayazi ngoba ebengeyonto endodeni yam, ebengenalungelo lokungcwaba umyenam, ebengenayo nje into yoba ahambe ayoxoka emsebenzini wakhe athi utshatile engatshatanga, ngoba efuna loo nto befuna enzelwe yona. So andihlangani naloo nto, ndicela ungandifaki. Iphi ke ngoku imali le ibifikile, le uyinikeziweyo ngabantu ngoku sekutheni sekungcwatyiwe? Zange andiphendule bhuti wam. Into wasuke waphinde wandisendela imeseji wathi hayi ke imali owayo nendiyisebenzisileyo from my pocket yi-10,400. So ngoku ndi-owa i-10,400. Yeyiva uba eyentente imali esecaleni ayidibananga nalapho. Ndithi ke mna ke okay, but ndizibuze umbuze bethe yi-20,400, seyehlile ngoku. Ndifowunela abanye abantu balapha efemelini ndithi bethunana into endiyenziwa ngulo mfazi undixelela ukuthi uthe ndim-owe i-20,000. Ndabe ndixelelwa ngabantu bikhona imali abayikhuphileyo. Xa ndimbuza ngaloo mali iyehlike imali uthi hayi yi-10,400 endim-owa yona. Bathi abantu khululeka sisi. Ndithi sendimnikile ke ngoku i-6,000, njengethe yi-10,000 ke ngoku 10,400, sendimkhuphele ndamnikeza i-6,000 ibikhona, ndimnikile. Bathi ungaphinde umnike enye imali. Yinto yakhe leyo. Xa kuswelekiwe apha efemelini ugijima ayoma kuqala. Ukuma kwakhe kuqala phana uzoba nguye ophetheyo yonke into ize kuye. Ekugqibeleni akawenzi umsebenzi kuba ewenza umsebenzi ukuthi ube mhle umsebenzi. Ekugqibeleni ufune ubhatala, athi usebenzise imali ezipokothweni zakhe engadlulanga nam. Loo nto ayenzayo kuba akayiqali. Ndithi akayiqali vele beyenzile nasemnyeneni nam. Mna kodwa ngoku bendimyalile, but uqhubekile wayenza.
Ngoku ngixelela ukuthi xa ndixelelwa ngabantu bazikhona imali azinikiweyo uyaphinda uyehlisa kulaa 20,000. Andizuba samnika ke nam ke le 4,000 rand. Akazuba sayiva. Zange ndimnike ke nyhani ke bhuti wam. Naye zange aphinda andibuze. Ndaphuma empilweni yabo. Ndabane ndibafonela ke ngoku ngendaba yemoto uba imoto ke bethunana ithathiwe imoto. Uthi ke ngoku yena hayi suripotela mna ndedwa, ripotela nabantwana. Ndithi abantwana akho nto endidibanisa nabantwana bomyenam. Mababuze kulaa mabhozo, babuze nakwelaa zila balikrazuleyo ukuthi kwenzeka ntoni, because abakwazanga ukuhlala nam phantsi. Ndibacela ukuthi masihlale phantsi sidibane sibambisane ngomsebenzi. Umyenam ushiye iwili bhuti yam. Iwili yomyenam ngo-2026 ngoku ayizange ifundwe. Abantu umyenam wayeshiye iwili kubo u-FNB bafuna ii-assets zomyenam phaa kulaa mfazi, bancama bayeka. Ngoku imetha yomyenam seyiphethwe ngubani? Iphethwe ngumaster namagqwetha. Mna ndibhatalana namagqwetha ukuthi yonke into, amatyala womyenam awashiyileyo angapha kokuqonda. Imoto le bayifunayo beyifuna, ubhuti wayethe yeyam, utata wayethe yeyam. Imoto bhuti wam sakhupha u-300,000 i-deposit. Imoto yabe iphaa i-close to 700,000 imoto. I mean to 600,000. I think it was plus minus 7,000. So 700,000 iyayilapho imoto. So sakhupha i-300,000 ngo-2021 bhuti wam. Ubale ke ngoku ngo-2024 iba igqityiwe naloo moto. Ukhona umtshana lo ophesheya kuthiwa uthi yena wakhupha u-500,000. So xa ngaba imoto, let's say imoto ngu-700,000, yena ukhuphe i-500,000, umyenam wakhupha i-300,000. Yimali leyo. Utsho ukuthi sekukhona ne-change laa moto ithengwe cash. So loo nto wayeyithetha ye-500 uyaxoka zange akhuphe nasenti kulaa moto. Akho i-paperwork ndinayo, yonke into ndinayo. Ngeli xesha umyenam aswelekayo ngo-April, imoto zange ithini? Zange ibhataleke. Yabe yakusala emalini ayi-253,000 imali yayisele. Ayabhataleka imoto end of April. Emveni ungabhetelelanga yenyuka imoto yakwi-areas, yenyuka yayothi gqi ku-273,000. Mna ndifona ke ngoku sendichaza ndiripota umyenam oswelekileyo. Kathiwa ityala linyukile, nawe uyabona. So into mawuyenze wena, loo moto isabhilonge ebhenki. Into mawuyenze, seklisha imoto, uhambe uyoboleka ilowuni, useklishe imoto, then uqhubeke ngale nto. Ndathi no, andinokwazi ukuyenza loo nto, andisebenzi mna. Even noba ndingenza loo nto bendinayo imoto izoxuthwa vele, ngoba umzekelo izitixo, izipekhizi zemoto yomyenam ziku-ex-wife, ndithetha njengoba ndithetha nangoku, zixuthwe ngubrother-in-law nabatshana, bazithatha bazixuthela bani? U-ex-wife wazithatha naye. Ukuzithatha ngabuni andazi. Imoto yagoduka bhuti wami inezitixo eziyi-1. Ndayigodusa inezitixo eziyi-1, ndazichaza isitori, andizange ndisokoliswe. Ziyathathwa imoto inezo zitixo eziyi-1. Imoto kathiwa le moto izosiwa kwi-auction. If mama le moto ithengiwe ngale mali iowayo, awuzuowa lutho. But if ithathiwe le moto ngemali less, still wena kuzofuneka uqhubeke ukhavarishe le mali iseleyo. Hayi ke nyhani ke kwathiwa, and bathi ke ngoku decide before ke ngoku usenze yonke loo nto, siyithathe imoto, decide sikunikeza i-21 days. Laa 21 days uqala nini? Waqala phaa ngele nto phaa kuMeyi. Kufuneke kuthi kubetha u-21 days kaMeyi ndibe sendidisayidile ukuthi ndenza ntoni na. Yintoni endizoyidisayida? Imoto iyaxuthwa ngapha, wonke umntu. Nangeli xesha ndiqhawulela izila, ndibethwayo, ndikrazulela izila, ndiyabafowunela ootata bale femeli. Impendulo ababendibuza yona zange babengathethi, bave bebuza ukuthi imoto iphi. So utsho ukuthi ndibethwa kakuhle ngoba into abayifunayo yimoto. Akho nto endisapotwa kuyo. Imoto iphi? Ndiyakhala, ndiyalimala, ndilimele apha, ndikrazulelwe izila likamkhulu wabo uba ndingayibeka ngahle, kodwa banandaba naloo nto abantu balaa femeli. Into abayifunayo yimoto, iphi imoto. Abayazi isitori salaa moto, bayaxokiselwa nje ukuthi imoto, but ukhona abantu abakhupha oo-500,000. Kungekho nto enjalo.
Ecaweni bhuti wam abantu ecaweni umyenam iitikiti zakhe bezibhatalela ngoku kwakhe, ndinayo neproof, indim umntu othumela iproof ecaweni. Kodwa umtshana lo othi ukhuphe i-500,000 still uthi nguye ebebethela umyenam amatikiti. Ayikho loo nto leyo, zange ayenze loo nto leyo. And umyenam zange abe semva elentukeni, ecaweni, ematikitini. Ayebethwa amatikiti, ayikho le nto. Qha bona bazama ukwenza le nto bayenzayo. Akho nto angayenzelwanga ngumyenam. Uphesheya namhlanje, usebenza phesheya namhlanje ngenxa kamyenam. Kodwa uye wamflathela umyenam, wamvisa ubuhlungu ngoba ezonda mna. Andimazi umntu ophesheya angakwazi ukuthi angene uchuku lwaseSouth Africa, andili-understand. Ndiphinde ndibuye ke bhuti xa sendigqibezela, abantu becawe yomyenam iwisile, ndiyabaqhwabela izandla. Ndibaqhwabela izandla ngento abayenzayo, bayeke ukungcwaba umyenam ngesidima, bangene uchuku lwasemzinam. As a result ndakhutshwa mna ecaweni ngoba ndingumbulali. Ndabhalelwa imeseyiji ngumkhokheli wam ndisegumbini, wandikhupha egrupini yasecawe. Wandihlukumeza, wandiphatha kakubi mna ecaweni. Ndaphuma ecaweni. Into abayenzayo andiyazi. Bayazimosha izinto abantu ngoba yicawe, ayocawe yabo leya. Kodwa bayeke ukwenza umsebenzi wecawe, bangena uchuku lwefemeli yakwaSokhuthu. Bathi bangena into yoba ndibulele umyenam. Abantu becawe bendikhonza nabo bayasazi sonke isitori. Ndibafowunela ngobusuku umyenam efuna ukuzibulala, babuye bazohlala nomyenam. Kodwa zange kuvele nomnye bhuti wam achaze ukuthi hayi besike sibizwe kuloo mzi lo. Yonke le nto ndiyithethayo bhuti wam ndine-evidence. Iphepha, oogqirha bayachaza, oogqirha nefemeli bekufana uba mama ikuncedisile ngexesha agulayo umyenam. Umyenakho ulinyaziwe ngu-ex-wife ngexesha athatha izinto zakhe, umlimazile. Bekufanele zange ayamkele umyenakho le nto le. That is why kude kwazofika ekugcineni bebefana uba abantu bakusemzini akho nabantwana bakhe nabantu balafemeli bakuncedisile. Abakwazanga ukukuncedisa. Namhlanje kublema wena kuthiwa ubulewe nguye. Mabeze esibhedlele, amagazi sinawo, yonke into sinayo, sizobaridela sibachazele ukuthi kwenzeka ntoni. Abafuni ukuza. Yathi ke xa ndisithi ndizama uthetha ezo nto, kwathiwa mna ndithenge oogqirha baseMandela. Kutsho ukuthi ndinemali mna, ndithenge oogqirha baseMandela ukuthi mabathethe ezi zinto bazithethayo. Mna yonke into endiyithethayo ndiyaxoka. Ndisitsho nje ke ndikuloo ntlungu ke bhuti wam. Izinto zomyenam bazithatha zonke. Into eyasindayo ukuba ndihambe ndiye kwamaster kuthiwa mandingabi sabuya nayo imoto. Yasinda imoto yomyenam ngoba kwakufunwa kwasani ngu-ex-wife nabantwana bakhe, no-brother-in-law, nabantu belali bhuti wam. Ndithi ndandiyinto mna eziteksini, ndiyinto ebulele umyenam. Kuthiwa ndibulele umyenam, beneento ezininzi, umbulele kanjena. Bayayazi babengekho ndim umntu, kodwa ndimbulele kanjena. Bayasazi sonke isitori. Inkazana ke lo ndithi yinkazana, ndiyanoma ndizothi yinkazana ngoba yintoni, ngoba umyenam uthi zangathandana naye wayelala naye nje qha. Kodwa ndikuxelela ukuthi uxhapha amagwebu, usaxhapha amagwebu nanamhlanje. Nangexesha ndiyolungisa ingcwaba lomyenam wayenestresi, ekhala ngento yoba ndiyofuna ntoni emngcwabeni. Elo xesha yena wayetshatile. Indoda yakhe yamshiya yayotshata nomnye umntu. Ekubeni itshate nomnye umntu yatshona indoda yakhe, yatshonela kulaa mntu. Akayenzanga le nto yokuthi alwele indoda yakhe komnye umfazi. Wahamba laa mfazi, walinda wancama efuna indoda izongcwatyelwa kwakhe, zange izongcwatyelwa kwakhe. Wancama wangcwaba isitulo, zange aye esingcwabeni somyenakhe. Laa mfazi wahamba wayozingcwabela indoda yakhe. Zange alwiswe ke, zange alwe ke yena ngoba le akanazipowers za-ANC, akanazipowers ntoni. Kodwa uzongena emtshatweni wam, uzolwa emtshatweni wam, ulela indoda yam enditshate nayo ngoba just yena wase walala nayo. Amankazana bhuti wam namankazana kwakuhlangenwe no-ex-wife, kuhlangenwe ngam. Kodwa ngelaa xesha yena wayengumfazi wayengavani nabo, kodwa ngoku hayi kuhlangenwe ngam. Injalo ke bhuti wam. So njengangoku ndinamatyala umyenam andixakile ukuthi ndiwabhatale kanjani. Akafuni ukukhupha laa mali yomyenam kwakufanele ayikhuphe, akafuni ukuyikhupha. Mna ndibishile ematyaleni, ndifuna ukubhatala amatyala wam, akafuni ukuyikhupha. Zange afune ukumnikeza umyenam isheya yakhe yendlu, wade wayosweleka engazi ukuthi umyenam utshatile. Utshatile ke ngoku, uyayazi ke ngoku umyenam utshatile, but ngoku ubhizulwa nam, akafuni nazo.
but ke amagqwetha asebhizi aphantsi kwakhe nomaster uyasazi sonke isitori usebhizi kwenziwa loo nto leyo. Into endifuna enye ukuyithetha ekugqibeleni, abafazi abatshatileyo mabayiyeke le nto bayenzayo, ngoba nabo kule mizi sitshate kuyo bangabatshati kwabona abazalelwanga pha, but i-behavior yabo benza ngathi bona batheni, bazalwa kule mizi. And okwesibini, nawo amadoda wabo asazofa. Akho mntu osisimakade salo mhlaba, namadoda wabo asazofa afane nalo wam amadoda, bafane babe ngabahlolokazi, bafane nam. Kodwa indlela abandihlukumeze ngayo abafazi balaa femeli